Ferit Aydın Hoca ne diyor Vedat? Domuzları ve köpekleri ilah edinenler bile türedi. Evet. Açıkça söylüyorlar yani. Ferit Aydın zaten kitabını da tanıtmış oldum burada. Tarikatta Rabıta ve Nakşibendilik kitabı Ferit Aydın'ın. Maruf Yayınlarından çıkmış bir kitap. Ferit Aydın eski bir tarikat şeyhi kendisi. Ancak derinlemesine araştırma yapmaya başladığı zaman bu konularla ilgili, tasavvufla ilgili, tasavvufun özüyle ilgili ve tasavvufun insanları işte bu şekilde köpekleştirdiğini, işte bu şekilde insanı kul yapmaya amaçladığını gördüğü zaman şeyhliği bırakıyor. Ve kendisini onlarla mücadeleye atıyor bu sefer. Tam tersine. Yani bu sapkınlıklarla mücadeleye atıyor. Ve burada da, bu kitapta da vahdet-i vücut nazariyesi üzerinden tasavvufta köpeklerin de, domuzların da hatta tıpkı Allah gibi görülebileceğini yapıyor, söylüyor. Zaten vahdet-i vücut nazariyesi bu. Naklediyor diyelim. Yani başkasından naklediyor. Zaten vahdet-i vücut nazariyesi bu teoloji üzerine kurulu bir şeydir yani. Her şeyin Allah olduğu, Allah'ın dışında bir varlığın olmadığı sırrı derler buna. Yani Allah'ın dışında başka bir varlık yoktur ne demek? Köpek Allah değildir diyemezsin. Vahdet-i vücut nazariyesine göre. Allah'tır demek zorundasın. Eğer Allah değildir dersen o halde köpeği Allah'ın dışında bir varlık, ontolojik bir varlık olarak kabul etmiş oluyorsun. Bunu vahdet-i vücut şeyi kabul etmiyor nazariyesi. Şirktir diyorlar. Kur'an-ı Kerim okumayan şirktir diyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de onların zihin dünyasında yaratan ve yaratılmayan ayrımı yok. Tek bir varlık vardır, o da Allah'tır. Ama Kur'an-ı Kerim'de yaratan ve yaratılmayan var. O zaman ikilik ortaya çıkıyor. Sen diyor ortak çokluğa gittin, sen şirke girdin diyor adam. Ben bir gün İbn-i Teymiye'nin külliyatında okumuştum Vedat. Tilimsani yolda yürürken talebeleri diyor ki, bir köpek görüyorlar. Hocam bu da mı Rabbimiz diyor. O da diyor ki her şey odur zaten. Bırak köpeği möpeği, Evet. her şey odur diyorlar. Mesela diyor ya Allah Kur'an-ı Kerim'de estağfirullah. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ibn Meryem. Meryem'in oğlu Mesih, İsa Allah'tır diyenler kafir oldular. Bu ayette şöyle tefsir ediyorlar. Tabii ki kafir oldular diyor. Niye sadece Meryem'in oğlu İsa Allah'tır diyorsun ki? Her şey Allah'tır. Onlar diyor Allah, her şey Allah olmasına rağmen bir tek ona Allah dedikleri için kafir oldular. Ama her şey Allah'tır deselerdi sıkıntı yoktu. Aynen öyle söylüyorlar.